Hajya mu Kirundo, hajya kuri sante, abagabo batanguye kunywa urwagwa. Wosanga ubunyene abatariko barumviriza n'izi mpanuro, mugabo saa sita baraza kurya. Kandi bajya ubu bamaze gushika mu kabare, mwoja kuraba, nta kintu na kimwe bakora kiduza umwimbu. Ni ukuvuga barya n'abagwiza bukene, n'abagwiza bukene. Ivyo rero kuvuga ko hiba inzara, none bazorya iki bativye? Barya bashaka kubaho ku rwenge. Arakubwira ngo jewe ngo nahembwe. Uhembwe uja n'umutahe urose wo kuja gukora ibigwiza umwimbu. Tubaze duhindure ingendo. Aha ntawe ufise 3000 aca abijana mu kabare kunywa ya za kike zica zibica. Muribuka kanyanga tutayirwanya, abagabo baba bageze kiba ari igihugu c'abagore gusa. None sivyo? Kwa muganga ntihari hasigaye haterura abagore kubera abagabo bari bagiye. Kanyandigi tuyirwanije, mwaduha induru, abo bagesera bariko badutesha mbere. Abarondera amatora bo bavuga ngo nimwantora nzobareka munywe kanyanga. Yabavuze ati nimwantora nzobareka mupfe. Woca n'umuntu avuze ngo azokureka upfe. Ega hariho ubujuju twari dufise muri iyo minsi iheze, mugana ndakenguruka ubu tuba turakanura twese. N'ubu turabwiye tuti ikikirica. Hariho abakoresheje ingufu barayirwanya. Uno munsi abagabo batavuga ngo ngo twari twarihenze basha, ngo burya tuba twahonye twese, kubera abo badagaza bo bikenereye amahera, ntibakeneye ubuzima bwanyu. Aravuga ati bapfa badapfa, ikizima bakuyemo amahera. Kubaho ku bwenge gusa, mugabo uri kurica abantu. Hariho abantu bakora, abakora amaji, amaji yica. Akaguhenda ngo ariko akora umutobe w'ibitoki, ngo akora inzoga iva mu mutobe w'ibitoki, naho yarabeshe, yazanye bimwe bita ngo ama spirit. Wowe kuva akamoto k'ibitoki, naho uri kunywa uburozi. Hanyuma tukaza tugira abakozi ba leta bibe gito, abo ba BBN. Rero ngiye kuzababundabundira umunsi nabafashe, ntimuze muvuge amajambo menshi, nzobahana. None si ukugenda nkaraba uwo bahaye urupapuro rwo guhingura ibiyoga benegihugu, hanyuma ace ndahamagara, vuga ingene mwaroza abantu, hanyuma duce tubacira urubanza nk'abantu bahagarikiye umurozi, duce tubabika, kuko urumva n'abarozi n'abicanyi. Umuntu ahingura ibintu byica abenegihugu ni umwicanyi, uwo tumucira urubanza rw'ubwicanyi. Niba abandi rero bo kubikwa, abo bakura mu bantu kubabika, kuko n'abarozi n'abicanyi. Kandi ntawe ubikora rero ngo abanyumvise ukagira ntangure kubabundabundira, kubera iyo ntumye bacavuga ngo baguhenze, bacapfumbatisha ngo baguhenze. Ukubona ufise urwego ruraba ibintu vyiza, rukagenda rukaba urupapuro rw'ibintu bibi. Baramaze kubera iki? Bamenyereye kubaho ku rwenge, ntibashaka kubaho bakoze. Kure yanjye Uburundi wari ubuzi, Imana ntube kure yanjye. Uburundi wari ubuzi, Imana ntube kure yanjye. Abarundi wari ubazi, Imana ntube kure yanjye. Umuyobozi wari uzizi, Imana ntube kure yanjye. Umuyobozi wari uzizi, Imana ntube kure yanjye. Perezida wari umuzi, Imana ntube kure yanjye. Perezida wari umuzi, Imana ntube kure yanjye. Umuyobozi wari uzizi, Imana ntube kure yanjye. Intwara wari uzizi, Imana ntube kure yanjye. Kamenya wari uyazi, Imana ntube kure yanjye. yanjye. Ibintu wari ubizi, Mana, ntube kure yanjye. Bakoze ibiki ko muri aha basoromye akavoka? Bagiye amavoka. Ni byiza cyane, byagenze neza, umwimbu ni byiza cyane. Imana iyo nkunda, ndabona ko umuntu murafise umufuko nawe nyene, uko nyene ni kuronka, uko tugira umusesekara niko n'umufuko uca uronka. None rero ndabateye intege, murakoze.